Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ni Idot Asador. Idion-unana apanawan obing. Adda barito analabas ti kinasadot na. Saan ang maibaon, kan kanayon amat maturog. Pulos adi na matulungan dagiti naganak na iti trabaho. No agpatulungan ti amana iti talon, ininot matan apumanaw. Iti maysa nga aldaw, kat. Di mo liplipatan ti kalugong mo amapan iti talon napudot ijay edot. Wan, amang. Wan ko nam. Ngamkas ka lang mapilpilitan na sumungbat. Na, bigbigat nga suysuyab ka edot. Wat-watan man ngamin ti bagim. Tanas ka na matulungan nakmat ijay talon. Adto yung si balo ninyo ada ng kantinapay amapan ijay talon. Nagyaman nakmara bakit? Mala, papantan ijay talon, edot. Agpambarak. Tapno saan ko ang matulungan ni amang agmula itinatnatan? Anya pa lang der aramidam edot. Nakatakdar ka matlataditan. Agmula ka na. Amang, kilata nagsakit ti tiyan ko. Anya? Alay ko, nagsakit launay. Kasladyak may turan ti sakit na. Alay ko. Mala, Alay. maban kan jay sirok ti dakkel kayo. Ada jay ti balon tamakan. Amang ano mabisin ka laeng. Iso akil lata si makit ti tiyan mo. Oo namang, mapanak pa lang iti sirok ti kayo. Takayat ko tagtugaw. Lakay, saan pa'y arimrimor ni itot iti silid na? Si makit ti tiyan na itay ijay talon. Iso adinak matlang natulungan na nagmula. Nabayagan ang mapalpaliiw ko. Tunggal adda ipaaramid kin ni itot. Agsakit ti tiyan na. Wano saan? Maulaw. Mapalpaliiw kumot daytaken ko na. Awan mo't lang ti serbinan wag patulong ta. Ta saan na mo't la kayat ti tumulong tagsakit. Ay nalakay. Sadot ti anak ta. Saan ama pang namnamaan? Uray dito'y balay. Pulos ajak maibaon. Kanayon nga adda ijay paraangan nga agay ay ayam. Bakit? Anya nga ti aramiden kan kwa na aya. Tapno masursuro na ti agtrabaho. Kan tumulong kadata. Idot, awanan ti pagsungrod ko. Ingka man agbalsig tapno makaluto akon. Awan mo't giwasay, inang. Anya? Kasano nga awan? Kat awan mo ti sabali anangala iti wasay. Jak masapulan. Idot di nakpagpungtutan. Kaibagbagak pa ilaang nga ingkaalaan di wasay. Ibagamkit din nga awan. Ha? Talaga kadi adi mo kayat ti tumulong kada kami iti amam, Inang. Talaga anagsadot ka, idot. Imbag pa'y dagiti daddo mga ubing, tamo da atulungan dagiti naganak da. Ngamsi ka, pulos adi ka maibaon. Nagado, apambar mo. Kanayon da kasirmunan. Nasaysayad langin ngay madayawak iji balay. Ngamti kanayon amanggag ko ti sirmunda. Agusang girat di tapon ti dakla kayo na paturugak. Agusang ti sayab ko. Nagmet agsanggir dito'y punti kayo. Maturugak it din. Ha? Kilat apimig sa tiyangin. Kada nagkarasakas iti kasamakan. Nandiyan man iti karasakas. Puraw arabit. Nagtalin na iti sangok. Umadayon. Surutak man. Sa dinong ka din dahi iti lugar. Haon matan ti rabit asinurot ko. Nayaw awanak sangat tayo. Napalawlawan ak iti nagdadakla kayo
Nagadong anak tagi kabalyo tagturong dito yan to. Lumabas na iti bato ko. Dagi jay dan. Nakalabas dan. Naidumduma tibado dagiti limabas ang nakakabalyo. Adda ka patibado da. Ken adda mo't espada iti bakrang da. Anyo ka din ang lugar tinaturong ko. Ha? Day jaman iti parawar-rabit. Asit gak. Nagaamo day ta rabit ah. Tiliwak man kit. Di tiliwan, idot. Ha? Nagsaw ka rabit? Kan apay nga maamunak. Sa tinang iturong ka dito'y lubong, dagiti sadot. Anya? Addakan dito'y lubong mi. Nalakakalaan ka nakastrak dito'y. Gaputa sadot ka. Mati kawak. Itay sursurutan ka. Kilata nagbaliw ti aglawlaw ko. Jakmutan amo no sa dino tinaggapak. Ato tinagbaliwan ti amin, idot. Dat-datlag alubong daytoy nastrak mo. Anya? Hala, surutin na klata. Kat iturong ka iti lugar, dagiti kanto. Ha? Nagduduma a klase ti ayop ti adda ditoy. Awan ti makitak a tao. Malaksid ka dagiti soldado ang nakakapa amang bambantay ka dagiti ayop. Idot. Dagiti makita mga ayop ditoy. Kat sigod a tao. Nagbalindang ayop. Gaputasan da nagbalbali wakas kanyak. Anya ti kayat mo asawan, rabbit. Sadot matlang dagita, apada ta. Siyak timbawon ti dat-datlag arena, amang paliukan ka. Anya? Itisan nga agbayag. Agbalin kan tumat akas kada kami, idot. Anya? Saan? Saan na mabalin, rabbit? Awanan ti maramidam, tanakastrak kan iti lubong mi. Karaman kamatan iti daytoy a lugar. Imposible da ito ang mapaspasamak kanyak. Nagsanggirak lang iti punti dakila kayo. Kan sinurot ko ti rabbit. Ngam apay ngay akilat nga dakmatan iti da ito ang lugar. Idot, Ha? Kulibangbang? imbaon nak terena. Idot, surutan nak. Tamapan ka, iti ayan na. Anya? Siyak ni Marikit, ataltal kan terena, tito'y lubong, ti kinadat-datlag. Kayat naka, ama kasarita terena. Marikit! Isurum ko makanyak ti dalan nga agturong iti lugar mi. Saan ka, ama tulungan, idot? Tila ang reyna, ti makamo, iti amin. Iso asurutan na kon, takayat naka, ama kasarita terena. Gapu ta sadot ka, idot. Adda ka ita dito'y lubong dagiti padam asadot. Lubong ti kinadat-datlag. Kayat kung ti agawid iji balay mi. Ang mga nosap-sapulan da kung dagiti naganak ko. Awan metla ang ti serbim kadakwada tapulos asaan da ka ama ibaon. Anya? Piton ngal daw ti kadak ditoy. Sigurado ang madandanagan ng daamang kaninang ko. Saan kan ang makasubli iti lugaryo, idot? Anya? Gaputa agbalin kamatan nga ayop akas kadagiti makitkitam. Saan? Diyak kayat? Idot asadot. Agbalin ka apag-ong. Nagbalinak apag-ong. Saan? Idot, nalawat ti aglawlaw ti pagarian, iso anawaya kang agdakiwas. Dito'y kan nga agnanayon. Saan? Diyak kayat ti agtalinat ditoy. Kayat kung ti agawid iti lugar mi. Ay nalakay, napnapanan man nga tan ni idot. Diyak mo. Nakitak lang itay dito yung sirok ti balay nga agay ay ayam. Malaman, ngam saan pa'y anagaw awid. Uri adda dito yung balay ni Idot. Awan mo't lang maitulong na kadata. Wan nga rod lakay. Sadot anapeklan ni idot.
Pulos asaan ama ibaon. Isungarot adya ako ni babaon, tanagadumot la pambarna. Ingkamankit di sa pulan lakay. Maluman, ang mga nonya ti mapasamakan ko na. Amo na ti agawid. Saan na nanas ka na sa pulag pay? Pag-ong, di ka agbalangan itidalan ko. Nagginad ka amagmang na. Kalding, uray anya ti aramidet. Mamayagak amag na. Gaputan na dagsen ti balay ko, iti bukot ko. Kas, takadi. Kalding, amom ka di ti dalan ngagturong iti lugar dagiti tao. Jak, amo. Di mo sa pulan, ti dalan nga agturong iti lugar tayo. Anya? Sigod ka mat a tao anang balin akalding? Wen, Pag-ong. Kasta? Sadot ka mat nakas kanyak? Isungada ka mat dito'y lubong dagiti sadot? Husto ka. Awanan tinamnamam ama kasubli pa'y iti lubong tayo. Agtalinaed kan nga agnanayon ditoy. Anya? Diyak kayat ditoy kalding. Sa pulag ti dalan nga agturong iti lugar tayo. Agbambanog kalaang Pag-ong. Kasta akmat idi. Nabayag abanawan. Asinapol ko ti dalan nga agturong iti lugar tayo. Ngam napaayak lang. Anya? No kayat mo? Sumurot ka kanyak. Tayam ammo ka kadagiti padak akalding. Tapno adamat kasarsaritam. Umikan, Pag-ong! Adamat katwa, Pag-ong. Wen, kakadwa. Sigod mo't lang a tao. Anang balin a Pag-ong. Nagadwa kalding. Nagduduma ti Maris na. Pag-ong! Ditoy tayan dagiti ado akalding. Maliw-liwa ka ditoy. Gapot naman nakigayam kami. Kalding, sana ditoy tilubong tayo. Agtitinulong tayo kumaamang sapol iti dalan. Ngagturong iti lugar tayo. Apay ngagkatawa kayo. Pag-ong, ulitak. Ibagakin ka. Nga awanan tinamnama tayo. Ama kasubli iti lugar tayo. Kailiw kung dagiti dadakkel ko. Kaya't ko dyan na makita. Awanan ti maramidam, Pag-ong. Agnanayonan adito iti lugar mo. Saan? Sana ka mapukawan iti namnama, kalding. Ikagumaka sa pulan ti dalan. Ngagturong iti lugar tayo at tao. Aginanak pa'y. Ada yung tinapagnak. Talaga jak masapulan ti dalan ngagturong iti lugar mi. Adumat to na klase ti ayop ti nakasaritak. Kat may sa ti bagada kanyak. Adya kun masapulan ti dalan. Kat dituya kun iti agnanayon. Pag-ong, Ha? Rabbit? agbambanog ka lang iti aramidam. Aklo na mo na dito'y kan. Dito yung tilubong mo. Saan? Basol mo na ito'y rabbit? Anya? No saan ka kumanag parang kanyak? No saan ka mat kumasinurot? Awanak kuma dito'y lubong niyo. Pag-ong, Gapukan ka. Nagbalinak ka Pag-ong. nagbalin ka, Pag-ong. Gaputa sadot ka. Diyak kayatan kagbalin na sa dut. Kaya't kung tagsubli ti lugar mi. Awanin ti maramidam. Urayan niya pa iti aramidam. Pag-ong kan. Madigayam ti sa dut. Kaya't ko natulungan dagiti dadakkel ko. Kaya't kung ti agawid. Tapno matulungak ida. Di mon parigatan ti bagim, Pag-ong. Di mon makita pa dagiti dadakkel mo. Sana mabalin. Uray anya ti mapaspasamak. Sa pulag ti dalan nga agturong iti lugar may. Basol mo na ito'y rabbit. Basol mo. Basol mo. Basol mo na ito'y rabbit. Basol mo. Idot, Baso- agring kan. Idot, Basol. Ha?
Nakaturog ka dito'y ponti da kalakayo. Amang, Rabin, agawitan. tagtagay na plagayam ti amin. Kaslag pay-payso tinapasamak. Agluto ako ni iti pagarmusaran mi. Tama sa pa amapan ijay talon ni Pando. Inang, nakaluto akon iti pagarmosaran. Sika tinagluto iti pagarmusaran, idot? Inang, nasapa ka nagluto. Tamasapa kami met arumor amapan iti talon ka ni amang. Anya? Ni, kalaat man Di day ka mas dawon, inang. Diyak kayat yagbalin asadot. Kayat kayo atulungan. Anak ko, Madigayam ti sadot. Rumbeng lang atulungan kayo iti anyaman at trabaho, inang. ay naagyaman anak ko. Maragsakan gaputan nagbalbaliw kan. Pakawanan nak iti madiapa nagsasaukan ka iti kalabas. Tana amiris kumat atunggal tao. Adda pagbaliwan na. Katagyaman ak unay iti Diyos ta nagbalbaliw kan anak ko. Nagsingsingpatan ni Idot. Kanayon matan at tumulong kadagiti naganak na. May salaang asao, agtignay, kansurutan na amin a pangibaunan kankwana, dagiti dadakkel na. Bueno, Bing, ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Isagani Bulyiser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.